chini takhuk blaike khairok ma sinchaja Thaniel Debbormani nukhungo phaikya ang phataro Dilli tongmani bagui jibi tongfru phano ba thimani dino ang sokpailiya miya aguliwo sokpaimani yagulo tini phaikya bungni kami mo Nobin Choudhury para na Nobin Choudhury para mo buma Thaniel ni bufayung mo bufa blai gorib borok kwrui tongjao kam samuro khai chalai jao blaike khairokma sincha tini chini TISF ni ojamarokno tubui singoro phailaikya naithaikya parani borok bo phailaikya borok kok salaikya gothona tamungkha pungya chethorui ang khanaka chethorui sungka borok bo saka kisu documents bo thaikya bo blaike cherai kho tabugo madhyamik jora porimani bo sudu adino logi thangmani bona emon khe buka proper bini kuno treatment nungliya horo bono kaisa nogo khiklai tonikha tendino bono Robert Bagano khiklai tonai rekha buma bwsano naitugui mayangui kham khayi naitugui olo manmani porase bin treatment ni ব্যবস্থা khlaijago aboni bagui no Thaniel no kebo se muthangai narak malaya chaitoklaina phano chini society bo motuyungmani hinai se wansugui maya omtino tabo gothi tongo omti crimes ingya bini nukhungni borok ano sao sar sengmani justice nayo ang chaitoknai ang thana bo thanai Human Rights Commission of ang chithi rinai সম্ভব khai khana DG bai ang malaina ni chesta khainai o gothana no romoiti sanai Thaniel ni nukhungni borok buma bufa bini bufayung bathar jagmani o kamini borok Nobin Choudhury kamini borok Thaniel thimani justice sano ang khoroksa luku bai chongjak MLA ongoi justice da rimano ang chaitoknai obono abugang oroni pore jeng thana bo thanai jeskai phano kaham kai justice mannani tei jeng chaitoklayana ang jotono no koinai khaganang maya ganang rokno chini Thaniel ni buma buhasang blaike kwrui bigra samung khai chajao norok nogrok nukhona tin rok hamtaya kapla rok orono tongjao o nukhungono tongoi Thaniel theijakha buma songrokno yakare bufayung chongno yakare klangai thangkha Thaniel ni kerang kothama Nobin Choudhury parao mol burum no sajagai tongane hoito kebo pogoi thangane kintu buma bufale poglak Thaniel chini jotoni thanino khoroksa sungsani chatingui chungui tongthun naithotokayo sungsar bai kaithor bai tuli don toni jakthun omono chung nayo Thaniel ni nukhungno jotono no kisa phaiye chuba phainani nukhungni borok phai malai phainani bagai ang jotono no koyo ang taitamo sanai bini nukhungno ani khairokma tai hamjakmana kare ang tini mungsai afare klangmaya borok kaham korong tongthun ani phone number klang thangka apode bipote borok ano call khaitung ang borni phai nukhungo phaiye uram phaiye chuba phai manka kai ang bo khatang thogan osano ungsitu tini Nobin Choudhury parao asa sabi yagulo panak mane khoroksa phano romjaya bo bahai matang abono tabu ang thano thangai singnai social media wo to nokhorka o je bunai rok buthanai rok ni bongni mangpli nokhorka mung nokhorka kintu police tangai rom mayakho tamungoi obono ukolok tamo conspiracy tong obono no prothom police re kok samani pore no jeng saimannai tobe ma chaitongnai police no jeng pressure ma khainai lukurok no tei no jeng pressure khalainani ma chaitongnai ta